Ya Habibi ya Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala di halaman 13 ya kah? Nah, halaman 13 lah. Kitab Syama'il, insyaallah nanti Ustadz Lutfi beserta Ustadz Miftah yang akan memesankan kitab ini bagi saudara-saudara yang hendak belajar langsung pakai kitab. Itu bisa nanti berhubungan dengan Ustadz Lutfi dengan Ustadz Miftah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah di halaman 13 kita ya. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Dan berkata Mu'az, kata Mu'az radhiyallahu anhu, awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Mu'az usika bittiqaillah wa sidqil hadis wal wafa'i bil ahdi wa ada'il amanah wa tarkil khiyanah wa hifzil jari wa rahmatil yatimi wa linil kalami wa bajlis salami wa husnil amali wa qisaril amali wa luzumil imani wa tafaqquhi fil Qur'an wa hubbil akhirah wal jazai minal hisab wa khabdil jannah wa anhaka anta subba hakiman au tukadziba sadiqan au tuti'a asiman au ta'siya imaman adilan au tufsida ardan wa usika bitaqwallah inda kulli hajarin wa syajarin wa madarin wa an tuhdisa likulli zandin taubatas sirri bisirri wa alaniyati bil alaniyah. Telah berpesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan daku, ujar Sayyidina Mu'az. Maka ia bersabda, wahai Mu'az, aku berpesan akan dikau
dengan takut akan Allah Ta'ala, dan benar di dalam segala cerita. Takut lawan Allah, bujur dalam segala kisah, dan benar dalam segala perkataan, dan menyempurnakan dengan janji. Rasulullah berpesan ni lawan Muaz. Oh Muaz, ujar Rasulullah, aku pesani akan dikau dengan takut lawan Allah, benar dalam segala cerita, benar dalam segala perkataan, menyempurnakan janji. Muazlah, tunayakan amanahlah, meninggalkan khianat, jangan berkhianat, memeliharakan orang nang sakampung. Nah, jagai orang sakampung, dan rahmat akan anak yatim. Lah, rahmati anak yatim tuh, yakni kasih sayang akan dia. Nah, sayangi, kasihi anak yatim. Nah, dan berbuat kebajikan akan dia, bagus, berbuat baik lawan anak yatim, dan lemah lembut perkataan dengan segala manusia. Muaslah, lemah lembut Muaslah, bepandir lawan manusia, dan memberi salam akan tiap-tiap berjumpa-jumpa. Munnya bertamuan dengan manusia nang Islam tulah ucapakan salam, dan membaikakan amal. Muaslah, dengan memindikakan cita-cita dan angan-angan. Nah, baikakan amal Muasai, handapi cita-cita, handapi angan-angan, jangan panjang angan, jangan panjang cita-cita, itu tah. Dan Muaz, lazimkan iman dan melazimkan zikir kepada Allah. Lazimkan iman Muazlah, lazimkan zikir kepada Allah Ta'ala. Oh Muaz, ujar Rasulullah, pahami Al-Quran, pahami makna Quran, maknanya nang dikandung Quran tuh dipahami, jangan artinya warak. Nah, dan kasih akan akhirat. Nah, Muaz lah, senang ikam dengan akhirat, dan takut akan hisab. Muazlah, takutan ikam akan hisab di dalam hari kiamat. Dan hafzul jannah, yakni engkau rendahkan diri wahai Muazlah, dan takut olehmu bahwa engkau menyumpahkan orang nang halim. Lah, yakni jangan engkau marahkan orang nang halim, yaitu orang nang tiada lekas marah. Nah, orang nang kada lambat sarik itu nah. Nah, jangan engkau marahkan orang nang lambat sarik tadi. Atau engkau dusta akan orang nang benar, jangan Muazlah, ujar Nabi. Atau engkau taat akan orang nang berbuat durhaka, yakni jangan engkau ikutakan orang nang berbuat maksiat itu. Jangan ikam umpati orang nang bermaksiat nita. Atau jangan engkau berbuat maksiat akan imam nang adil, yakni Muazlah, jangan engkau salahi akan raja nang adil itu. Biar raja tu adil, pemimpin tu adil, jangan ikam palampangi. Nah, yakni jangan engkau salahi akan raja nang adil itu. Atau engkau membinasakan bumi, jangan Muazlah ikam merusak akan bumi ini nih, yakni jangan engkau berbuat kebinasaan atas bumi ini. Jangan menghancur akan ekstensi alam semesta ini nih. Jangan lah, demi kepentingan ikam sesaat, tapi anak cucu ikam kena lah mengalami kesengsaraan. Jangan terperdaya kita dengan sesaat kenyamanan, tapi sengsara bakal panjangan. Nah, jangan ujar bahasa kita itu, jangan terkecoh dengan materi sesaat, tapi kena belakangan kemudian hari anak cucu kita sangsara. Ini Nabi melarang nih, jangan engkau berbuat kebinasaan Muazlah atas bumi ini.
Dan aku berpesan akan dikau wahai Muaz dengan takut akan Allah Ta'ala inda kulli hajarin, pada tiap-tiap batu. Namun pacang ada jenis ngapa-ngapa juga, batu itu diganakan aja, lain batu itu diambil manfaat, dulah pondasi ayuha nah apalagi diulah sagan hal-hal nang manfaat kada papa. Nabi bapasan Muaz, takutlah engkau akan Allah inda kulli hajarin, pada tiap-tiap batu. Wa inda kulli syajarin, takut ikam lawan Allah pada tiap-tiap pohon. Nah, tiap-tiap kayu jangan sembrono menabang kayu. Jangan asal tabas, jangan asal tatak. Lah, ingatakan hagan nang apa nang ini nang ku tatak nini. Oh, kita butuh sakubik, jangan lebih pada sakubik. Kita butuh 2 kubik, jangan lebih pada 2 kubik. Itu ngarannya menjaga ekstensi alam. Lah, kita sugi lihat ya orang dahulu membabas hutan gundul, banjir kada katunggalangan lagi, batunya habis. Napa? Sisa tambang batu itu tadi memaslahatakan kada lawan manusia, anak cucu kita ke depan. Maka kalau boleh jujur kita lah, itu kalau tambang itu nang kada ditutupi pulang bekas ditambang itu tadi, ini kada jadikan manfaat lawan manusia yang akan datang. Nah, jadi sesaat aja. Tapi orang nang merugikan orang banyak itu hidupnya kada nyaman juga di dunia, kena inya sudah menerima akan kafaratnya, di akhirat maginnya lah. Jadi kita itu boleh mengambil manfaat dari bumi, tapi kita ganang pulang akan pertumbuhan bumi ini, maslahatnya bumi ini di kedepan hari. Kadang kita aja nang hidup di dunia ini, anak-anak kita, cucu-cucu kita, kena suatu saat akan melanjutkan mengurus akan dunia ini. Maka jangan baulah kerusakan di atas permukaan bumi. Nabi ini berwasiat, takutlah engkau wahai Muaz kepada Allah pada tiap-tiap batu. Takutlah engkau kepada Allah wahai Muaz pada tiap-tiap batang batu. Wa inda kulli madarin, hai Muaz, takutlah engkau kepada Allah pada tiap-tiap tanah nang karas. Tanah nang karas toh disuruh juga, artinya kita jangan asa dan membaharui pada tiap-tiap dosa itu akan taubat. Oh Muaz, tiap-tiap ika melakukan dosa perbaharui akan taubat. Lakasi bertaubat. Sama ada dosa itu ganal, dosa itu sir, dosa itu tersembunyi, kada nang tahunya, hanya ika majalawan Tuhan nang tahu dosa itu. Nah, orang kada tahu, bini ikam kada tahu, laki ikam kada tahu, kuitan ikam kada tahu, mintuha ikam kada tahu. Itu berarti dosa sir, dosa tersembunyi. Hanya kita aja lawan Tuhan nang tahu akan dosa itu. Duh, nah, lakas bertaubat. Nah, dan taubatnya itu sir, dan dosa nang zahir dengan taubatnya nang zahir. Amun dosanya rahasia, taubatnya rahasia juga. Amun dosanya zahir, taubatnya nang zahir juga. Ini pesan Rasulullah berwasiat lawan Muaz. Kemudian berkata pula Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fahakaza addaba ibadallah wa da'ahum ila makarimil akhlaq wa mahasinil adab. Maka demikianlah mengajar adab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan segala hamba Allah taala, dan menyeru ia kepada membaikakan segala perangai nang baik dan kepada adab nang baik-baik. Faslun fi bayani jumlatin min mahasinil akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam allati qad jama'ah ba'dul ulama wa altaqaha minal akhbar. Ini suatu pasal
pada menyatakan perhimpunan daripada kebajikan perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam nang telah dihimpun oleh setengah ulama dan memungut ia akan dia daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berkata Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala, kana sallallahu alaihi wasallam ahlaman nasi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih halim, terlebih ahlam daripada segala manusia. Nabi itu terlebih hilim daripada segala manusia. Nabi itu orang nang tiada lakas marah. Kada lakas marah Nabi itu. Orang nang paling kada lakas marah tu ya Nabi kita. Wa asja'an nas, dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nang terlebih berani daripada segala manusia. Nang paling wani di segala manusia, nang wani. Ada manusia wani, wani lagi Nabi. Paling wani dari segala manusia. Wani di dalam kebenaran. Kemudian Rasulullah itu wa'adalan nas. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih adil daripada segala manusia. Ada manusia yang adil, lebih adil lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'afan nas, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih memeliharakan agama daripada segala manusia. Aja ada manusia tuh nang memelihara benar akan syariat agamanya, lebih lagi Nabi kita tuh orang nang memelihara syariat agama. Kemudian lam tamassa yaduhu qattun yadam ra'atin la yamliku riqaha au ismata nikahiha au takunu jata mahramin minhu. Ini penting kalau sudah kita ngaji ini. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada bersentuh tangannya sekali-kali. Akan tangan perempuan nang tiada memiliki ia akan batang lehernya itu, atau kada memiliki akan pemeliharaan nikahnya itu, atau tiada perempuan itu nang diharamkan bakawin daripadanya. Kalau bibinian itu halal haja, boleh haja kawin lawan Nabi, Nabi kada menyentuh akan tangannya. Nabi kada mau bersentuh tangan lawan bebinian nang boleh nikah lawan sidin. Jadi nang kada mahram Nabi itu kada pernah Nabi bersentuh tangan lawan bebinian. Ini Nabi. Makanya Syama'il nih kan, riwayat hidup Nabi. Ada nang colek-colek lawan babinian itu kada akhlak Nabi. Lalaki-lalaki juga ini bini orang ini halal apabila inya tapi sah lawan lakinya, halal bakawin lawan di kita. Maka kada boleh dijapain gitu. Bersalaman lawan itu kada boleh. Batal wudu kita satu, mun kita bodoh. Nang kedua kada boleh, habis saya sudah haram. Arti haram toh berdosa. Woi ini anu kakanak masih tapi balik sudah, haid sudahnya nih. Babinian, aku ini boleh nikah dengannya, maka kada boleh kita bersentuh tangan lawaninya. Ini bagi lalaki lawan babinian. Babinian demi itu juga artinya mun aku nih boleh kawin lawan sidin, maka aku haram bersentuh tangan lawan sidin. Jadi Nabi itu seumuranan kada pernah bersalaman lawan babinian nang kada mahram lawan Nabi. Tuhan bener sama aja. Ini udah kada bersahwat lagi tatap. Ini kalau paman bicara hukum lah, hukum halal haram nih, boleh kada boleh. Wah kada bersahwat juga, kada baliur juga aja. Ada aja caranya supaya jangan batal. Bisa bersarung tangan, bisa bersorban kayak ini, bisa belapik kain kayak ini. Bersalaman kada batal kalah. Ini artinya Nabi kada bersentuhan kulit
Kulit Nabi lawan kulit babinian yang boleh nikah. Tangan Nabi itu kada pernah besanto. Nah, wa kana askhan nasi la yabitu indahu dinarun wala dirhamun wa in fadula syai'un wa lam yazid min mayyuti wa faja'ahu al-lail lam ya'wil ila manzilih hatta yatabarra'a minhu ila may yahtaju ilaihi la yakhudhu mimma atahu Allah illa quwwata amihi faqat min ay sari ma yajidu minat tamri was sa'ir wa yada'u sa'ira dzalika fi sabilillah la yus'alu syai'an illa atahu summa ya'udu ala quti amihi fayu'assiru minhu hatta annahu rubbama ihtaja qabla inqidha'il ami illam ya'tihi syai'un. Jadi babinianai juga tadilah sudah tahu nang kayak ini. Oh, Nabi kada pernah bersalaman lawan babinian, nang babinian itu kada mahram lawan Nabi. Lalu ada orang saleh nang mau umpati Nabi, seorang saleh atau ulama nang mau umpati Nabi, lah nang kada hendak bersalaman itu jangan tersinggung. Sombong banget sih dunia ada mau lalu bersalaman. Nih kisahnya ya ini, makanya mun tahu kisah Nabi ini, oh Nabi kayak ini pang. Lalu para guru, para ulama ada nang kada mau bersalaman naon babinian nang kada mahram. Nah apa nih? Ini mau umpati Nabi, kadanya maulah hukum seorang pang kada. Jadi jangan juga tersinggung. Jadi binya murid paham, murid mengerti, murid tahu, belajar, maka kada tersinggung. Bujur juga sidin gitu berlaku nang kayak ini, artinya sidin kada hendak melanggar nang dilarang oleh Allah, kada hendak melanggar apa nang dilakukan oleh Nabi. Lalu sidin kada mau bersalaman demi nang apa? Jangan tersentuhnya kulit laki-laki dengan perempuan. Coba kita renungkan. Kalau gurunya bersalaman lah mencontohkan non murid ini apa pang yang melihat guru aja bersalaman, kita nih apa? Kayak itu tuh jawabannya. Kita nih apa? Guru aja bersalaman, mun kita aja bersalaman. Lalu kan guru itu diikuti, dicontoh. Lalu ada guru nang kada bersalaman, ada nang guru nang bersalaman. Terserah moha, nyawa sudah belajar juga ya. Nah guru kada madahi lagi. Nyawa umpat nang mana? Nah itu aja lagi. Nah anak umpat nang membolehkan, monggo umpat situ. Cuma jangan bersalahan kena. Oh di akhirat guru jangan madahi sudah nah. Sudah guru lajarilah, jangan bersambatan lagi kena dia. Anu guru kan ulun umpat naik ke umpat guru nang membolehkan itu. Itu aja paham kalah. Jadi jangan nanganukan binya ada anak hendak umpat guru nang membolehkan, umpat jadi situ. Bini hendak ada umpat nang kada membolehkan, ya umpati guru di sini. Nah jadi kada heran kalau lawasnya sudah guru kada mau bersalaman lawan babinian nang walaupun itu murid bertahun-tahun ngaji lawan guru. Kadusagan ya guru kada andai juga memang harus terpaksa itu nah balapek tuh haju aja sidin bujur sama nah sama pada boleh kawin kai lawan umur nang 7 tahun 8 tahun 9 atau 12 tahun aja boleh kawin. Nini nang umur 80 tahun kada boleh kawin lawan kanakan nang berondong. Sama hukum tuh kada boleh balik-balik tatap. Bila lalakian nang umur 90 tahun bisa kawin lawan babinian umur 12 tahun, nini nang umur 9 tahun 90 tahun boleh juga kawin lawan lalakian umur 12 tahun. Biar muninya boleh kawin tetap kada boleh besanto. Nah, lalu hukumnya tetap haram. Demi itu sudah bojo nenek juga sudah tetap kada boleh. Nah itu kalau kajian dalam hukum boleh atau tidak bolehnya. Nah adalah Nabi Muhammad SAW itu terlebih murah daripada segala manusia. Wallahu a'lam bishawab. Ke sini aja kita kajian kada mau lawas dalam malam Jumat sebentar aja. Intinya kita pengajian dalam ini adalah untuk mempererat hubungan silaturahim, mempererat kekerabatan, mempererat sesama bata tangga.
diisi dengan kajian ilmu. Mun kada turun kada bertambah ilmu, mun turun insyaallah tambah aja ilmu. Nah ada nang didengar, binya ada nang dengar berarti dapat nang baik ngarannya. Nah nang kedua tadi tujuannya supaya kita ini kelihatan rakat. Nah rakat bermasyarakat, rakat bertetangga. Kalau bicara sibuk ya kada ada habisnya sibuk kita nih. Bicara uyuh kada ada uyuh tuh. Hari ini pindah kada uyuh, isuk mungkin aja uyuh, isuknya mungkin aja uyuh lagi. Mun sibuk kada ada habisnya. Sibuk udah ada habisnya, mati aja nyampe sibuk kita nih. Nah itu aja. Nang lain ada aja taruh kesibukan. Itu nah. Jadi kitanya aja juga. Nah, jadi kitanya juga nang hendak menghendak barakat ya kita juga, menghendak barakat ya kita juga. Nah, di apa tujuan supaya ada barakat nah ini? Ya ada akan pengajian, ada akan rukunan lah, tahlilan, baca yasinan. Nah, itu tah. Lawan keluarga kita nang meninggal dapat juga. Kita bisi umah kita meninggal sudah. Kita bisi abah kita meninggal. Kita bisi kai kita sudah meninggal. Kita bisi nini kita sudah meninggal. Amun kita sini berdoa bersama-sama berdoa, mengaminakan ya tuh dapat. Kayak tadi kita tutup lawan doa haul. Nah kita tutup dengan doa arwah kai kita, datu kita, nini kita dapat pahala bacaan yasin, dapat pahala tahlil, dapat. Mun di rumah bang dapat kada? Nah, jadi mun di sini insyaallah dapat. Bila turun lah budal maaminlakan aja dapat kuitan kita nang mati, dapat kai kita nang mati, nini kita nang mati, dapat pahalanya. Nah, itu untungnya tuh berkumpul orang banyak. Nah, berdoa jamak ngarannya, doa haulnya haul jamak, doa arwahnya arwah jamak juga. Ini untungnya, ilmunya dah dapat juga, kerakatan dah dapat, kebersamaan dah dapat, kerukunan dah dapat, lelakian binian badapatan lah. Artinya masing-masing keluarga bebinian pada bebinian badapatan inya lah, panjang umur. Silaturahim itu tolol amor, silaturahim itu manjangakan umur. Mun handap umur yang tapi bersilaturahim handap tuh umur. Nah biar anak panjang umur lah, rancak bersilaturahim. Nah media nang kaya ini, cara nang kaya ini adalah untuk memanjangkan lah umur, supaya umur kita babarkat. Wallahu alam bisawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, dosa anak cucu kami ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin dunia dan akhirat lawan pian barataan. Allahu a'lam bishawab. Ya arusal khafi ghairi